Aahtwéih sizą́ą́nii 1972. Ahíhí kwe'é nááda'ahiiłtsą́. Na'ánááhaí náát'áá hánígo da'ahiit'į́ táhodoolzhiizh. Áádóó kǫ́ǫ́dí Tsaláo Tsoó danołíín nígíí Tsaláo Tahóo dasohkaígíí t'áánółtsąą ahíhí nihikéiyah bich'į́ beełdąą tádadołjit. Áádóó da niha'áłchín dííjíniiłoo haashíínéeláá'. Tóónanídi beełdąą táde'idiłjiid. Haashíínéeláá' da'ahijigáályéi biyi' dóó hóyéé' hólǫ́ǫnii éí yich'á. Tóónanídi nihich'á beełdąą táde'idiłjiid. Éí dáałtsąą shį́į́ bénéilnii dóó ahíhí bidii'níi dooleeł. Áádóó ndída kǫ́ǫ́dí łí' haashíínzáádéé' beehinii'náahoolzhiizh. Dííshjííniit'atiiyéigo dadíínósin dóó béédaałniihígíí ts'ídá ntsaa baa ahéehnsin. Nihí naghéí tónaneesdizídi áádéé' kééhwiit'į́ sha'áłchín bił hinishnáanii nahdéé' ałdó' béédahnósin Wanda McDonald tódíích'íí'niinlí. Tódíích'íí'nii dineé dásíí dajoobah dóó sha'ádahalyą́ąkǫ́ǫ́hoolzhiizh. Éí ahíhí áádóó sitsí' éí łah dóó beewéé' nilǫ́ǫ Ava Wilio łóó kǫ́ǫ́ biłeikaih éí ółtá'. Áádóó ndída na'ánáłá' sitsí' Cherry Wilio éí dó' kǫ́ǫ́ biłeikaih. Ahíhí hágo danihidooniid binahjį' kǫ́ǫ́dí nááda'ahiiłtsą́. Áádóó díí kwe'é náháháhgo baa náhálzhishgo shį́į́ díí Cash for Dash for Cash Wilio. Binahjį' áłahníhiil'įį doolá' dóó ahíhí dadíí those who are sponsoring this event every year. I want to congratulate and commend you for carrying on this old Navajo tradition. Haashíínzáádéé' díí łį́' Wilyéih beehinii'náahoolzhiizh. Kǫ́ǫ́dí díí tódts'ósígi áłahniidlí. Áádóó aají tódahastán Holyóo. Isnaaji'ní aají. Áádóó ndída kǫ́ǫ́dí tsééłchíídahaskan daholyóo kǫ́ǫ́. Díí kwe'é tsiłáozihłii sa'ánígíí akáágóó da'áyéego dibé tádadíníilkaad. Ákǫ́ǫ́ kodóó shínaí bidishnóo Daniel Belen kwe'é dibighano. Kǫ́ǫ́ dóó łah dóó atah dibé baa ádahoilyą́ąhoolzhiizh. Nilei na'ánááhaí náá' shídíík'ad náhásdédiin shinááhai. Ashiikéiyá zhíníshłǫ́ǫ 1920s and 30s. Kǫ́ǫ́ ts'ídá yéego kéiyah bikáa'góó iiná beeda'iináanii bikáa' ndaniilkaado táhodoolzhiizh. Iidą́ą́', back in the 1930s, America is in very deep depression. Díídóólyóo díí kééhwidziłdíí sinílí dóó ííwajį' bilagáánaa kéédahat'ínígíí yéego kéé'į́ yiihikaih back in 1930s. Nihí éí kodi 1930, I can remember very distinctly how we lived. Shídíí nahjį' tó tsééłchíídahaskan bíighahgi shit'izhchí Jinóó shimáshįłhojiłne' léí íshį́shjį́į́zhí biʼ tóo éí ndan heehá. Áko ts'ídá kwe'é nahaljishgo éí áádééʼ dibé łį́į́ʼ béégashi áádééʼ dahnídaniilka'. Kǫ́ǫ́ ch'ínéi'néé áálééʼ i'są́sbąsh áádóó léí dziłgą́ą́'góó. Áshį́į́ kǫ́ǫ́ oonnéełgo, dibé bił oonnéełgo. Shimá áchíní awéé'shídiʼ na'aw áakwe'é dá oonnéełní dá ákwe'é dóó nábaałniit'ą́. Ákwe'é biyiʼ góneʼ ł'ízíkágíí bikáajihá ntłizh jinóó shiłhojiłne'. Áko dá óolyéego kǫ́ǫ́ díí kéyah bikááʼ kééhoiit'ínígíí dooisht'éégóó díniilzin háálá éí binahjį' gónzahgóó kee'aaniit'į́į́ł. If I can go back into 1930s, even early 40s, íídą́ą́ʼ chídídoo beeneildeeh da. Ts'ídá łíí déeyáyéego beeneildeeh hotá hodoołzhiizh. There were no automobiles out here, just horses, mules, donkeys. Those were the transportation for all of us. Áhót'áá kééhoiit'į́į́lígo baa ákoniizį́į́ʼ. Also, ałdóʼ naalyéhé báawan dá ałáá naasnil áádóó nda'ayiilnii. Naabehóó bikéyah dóíwajį', tł'óó dóíwajį' bilagą́ą́ naakéé'į́į́ yiihikaigo nihéékodi nihahastóí nihizą́ą́nii yéego da'at'ǫ́ǫ bił dahózhǫ́ǫ baa ákoniizį́į́ʼ. While the white people over outside the reservation were in depression, some of them committing suicide because they don't have any more money. But here on the reservation, we were all happy, even though there was no schools, there were no electricity, no telephone, no cell phone, no television, no radio, nothing. But we were happy people. Ts'ídá yéego nihił dahózhǫ́ǫ kǫ́ǫ́ kéyah baa ádahoiilyą́ą́ dóó dibé béégashi łį́į́ʼ baa ádahoiilyą́ą́ hoolzhiizh. Háálá ts'ídá óolyé nizhónígo digin kwe'é ánhiilaa, kéyah dóó niháasht'eyiilaa, bikááʼ dóó iná yiilt'ih dooleeł biniiyé. Biniinaa éiyá éí haashíínéelą́ą́ʼ diné da'at'į́įgo bééhosésiiʼ. A number of Navajos were very wealthy. They had over 1,000 head of sheep. They had over 500 head of cattle, maybe 300 or 400 horses. Hódáá diné kéédahat'į́į́lígo baa ákoniizį́į́ʼ. That was Navajo in 1930. We were not suffering. We were happy. Diné bił dahózhǫ́ǫ. Késhjééʼ nádeii'áá áádóó nídadíít'áá dá doole'é łį́į́ łgáá díkaaʼ ta baa na'ałdeeh, because we didn't have to live by what the white people were living by. Áádóó ndabehaz'áanii, there were no laws, no federal law, no state law, no tribal law. The only law we had back in the 30s was the law that the Great Spirit gave us. Digin bik'eho hinii'náa dooleeł óó ha'ádahoiilyą́ą́ dooleełígíí ts'ídá yéego nihihiiyíláo t'áá éí nihibehaz'áanii nilǫ́ǫ kǫ́ǫ́ bik'eho kééhoiit'į́įgo tá hodoolzhiizh. How do we live now? No more sheep, no more cattle, no more horses. We drive cars. Kǫ́ǫ́ danół'į́ chidíd'éé bee niheekai. Not only that, níléédééʼ back in the 30s and 40s, hastóí są́ą́nii ts'ídá yéego nda'ntingo hoolzhiizh. Nihicheih, nihinálí, nihidáá, Nihimáyázhí díí dzidayéego da nihinohóolzhíizh, áłchí da niidlį́įgo. Our grandfathers, our grandmother, our parents, our uncles, these were the leaders of our home. They taught us all the things that we need to know and to live by. Bináchí nizhónígo iná yiilt'ii dooleełígíí díí yee da nihinot'áhodoolzhíizh. Dookójí t'íí da, dookójí níí da, góneʼ iná bee yaahoot'ééhí biyi' góneʼ ahóot'ii da nihiłníigo. Honíyá yéego nitsí níkeęs. Áádóó honíyóí, áádóó t'óó hoshaha'ai ahá naasiléí nidóó ts'ídá hódę́ę́ nilį́ hólǫ́ǫ dooleeł. Someday you will have lot of sheep too. Someday you will have lot of cattle too, lot of horses. Díí bináchí éiyá áádííshį́ dóó from today on, while you're small, haniłtsííł, honíyá dílné nitsí níkeęs. This was the teaching. Every home. How about today? Today, ahód'áá na'ntiné éí. Who's teaching our kids now? Television, internet, cell phone. Díí éí g'anha áłchí ndeintin. Nihí hastwíísáanii amá dóó zhé nahaasiláo níléédéé bee ts'ídayéego iná da niilt'į́. Éí díshį́įdi t'óó nihik'inaałdee. We need to get back to the basic of what Navajo is all about. What made us strong people? What made us so strong that no matter what happened, we survived? Bináchí ts'ídayéego iná deíníilt'éego áda nihiilaayę́. Éí díshį́įdi baa dáadiikaaígíí biniinaa éí díshį́įdi éiyá siláo dóó hóyóí díshį́įdi níléédi kónáá hóot'įįd. Diné ła' atínáá nályaa, níléédi asáanii ła' atínáá nályaa. Ha'nóó every day we get these kind of news now. Back in the 30s, we didn't have those kind of news. Ádán. Ahaa áda hoilyá, ahaa áda chiiniiba' k'é da ahidii'nóohoolzhíizh. We need to get back to that basic teaching of the Navajo people. Éí biniinaa éí díí kǫ́ǫdi áłah nołínígíí dóó díí łíí' baa áháyą́ łah dóó yéego bináchí anootííł hólǫ́. Łah dóó bináchí hódzą' hólǫ́. Łah dóó bináchí hojíyíí dooleeł halį́' baa hojilyą́ą́ baa níts'íłtso'go tó bá dziskáą́. Jó éí óolyá responsibility. Díí nihaa áłchí łah dóó bee naniitin dóó yaako nízino ayóonóolnin. They'll grow to be real strong. They will become leaders of the future. Díí łah dóó yéego łah dóó nihá baa ahéełsin. Hastwíísáanii niidlínígíí dó łah dóó yéego nihá áłchí naniitin goyáát'éé łah dóó nahdę́ę́' bináchí yéego bidziilokéé dadeel'eezį́ łah dóó bídót'áá hót'áá díshį́įdi bee da'iináanii dahólónígíí łah dóó ałdó'yeekéé dadool'iso ts'ídá bidziilo iná deíłt'ééh dooleeł. That's what we want. So I want to thank all of you here. Even though it's windy here, makes no difference. That's part of our way of life. Ahéhee' hót'áá kǫ́ǫ náádaahiiłtsánígíí áádóó díí łį́' łah dóó bee éí hánii. Keep it up, keep it going, make it bigger and stronger, because we want our young people to know what made us strong Navajo people. Thank you.